Yiem naaiv mingh da'nyeic norm hoc-dauh se gorngv taux daaih zipv ziangh maengc. Mienh muoz-doic daaih naaiv wuic daaih zipv haaix nyungc? Maaih deix mbuo hnamv jienv daaih buangh mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv deic-bung daaih fai? Maaih deix hnamv jienv gorngv oix daaih naaiv maaih qangx buangh ganh dauh fai? Maaih qangx hnamv jienv gorngv daaih naaiv mbuo oix muangx mienh baaux nzung, kungx muangx nyei fai? Maaih deix hnamv jienv gorngv, o, haaix dauh haaix dauh wuov mbuo mv duqv buatc jiex oix daaih muangx hnangv nor fai? Mv deix yietc zungv benx longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo nyei mauv kungx dongh naaic hnangv nor, norm wuic ziangx liuz, mbuo za'naaic baac mi'aqv, baac lauv mi'aqv, maiv haaix nyungc aqv. Maaih joux mienh nyei waac gorngv ndo wuov, zoux gau za'naaic ndo wuov mbu'ndongx ndeic wuov, maiv duqv haaix nyungc aqv, ziangx mi'aqv. Daaih buatc wuov dauh lov buatc liuz ziangx mi'aqv, caux wuov dauh mienh nziaauc nziaauc liuz ziangx mi'aqv, nzuonx mingh za'naaic maiv maaih haaix nyungc siangx aqv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv jienv oix daaih naaiv buangh ndo wuov nyei Ziouv Yesu, dongh doix hungh nyei Hungh, doix ziouv nyei Ziouv, dongh ziangh maengc nyei gorn wuov dauh nor, mbuo ziangx naaiv wuic liuz, mbuo oix duqv dongh jaaix haic nyei, dongh zinh nyaanh maaiz mv duqv, baamh gen mv maaih dorngx bun mbuo haih lorz duqv, mv maaih haaix nyungc da'laatc haih maaic duqv nyei wuov nyungc jaax-zinh nor, mbuo duqv longx haic nyei jaax-zinh. Hnangv naaic, cingx daaih norm hoc-dauh gorngv taux daaih zipv ziangh maengc. Mbuo haih mingh zipv ziex nyungc. Mbuo mingh da'laatc, mbuo mingh hei se weic mbuo oix maaiz ga'naaiv. Mbuo mingh haaix norm dorngx naaic ninh maaih yietc nyungc bun mbuo dinc hnyouv oix mingh. Mbuo mv zeiz la'guaih ndo wuov mu mu cu cu nyei la'guaih ndo wuov nyei mingh, mv zeiz hnangv naaic. Mbuo zungv maaih nyungc zoux bun mbuo nyei hnyouv aqv mbuo mingh fai kuinx mbuo mingh fai orn hnyouv bun mbuo mingh. Hnangv naaic mienh muoz-doic daaih naaiv yie sienx gorngv meih mbuo oix daaih zipv. Baamh mienh mv maaih bun nyei. Se gorngv baamh mienh maaih bun nor, mbuo mingh lorz duqv mi'aqv. Weic zuqc baamh mienh mv maaih bun. Haaix dauh oix longc oix zuqc lorz yiem Tin-Hungh daaih. Nor mbuo mangc taux daaih zipv ziangh maengc. Yiem lungh ndiev mbuo funx haaix nyungc maaih jaax-zinh jiex? Haaix nyungc maaih jaax-zinh jiex bun mbuo? Mienh muoz-doic hnamv mangc gaax, yiem lungh ndiev naaiv haaix nyungc maaih jaax-zinh jiex? Maaih deix haih funx gorngv, o, zinh nyaanh. Maaih deix haih funx gorngv jiem fai nyaanh maaih jaax-zinh bun mbuo. Maaih ziex dauh longc ninh mbuo nyei ziangh maengc ziangh seix nyei zornc zinh zornc nyaanh weic oix benx, weic oix duqv. Zornc gau weic oix duqv nyei zinh nyaanh ziangh seix nyei zornc gau liemh mv duqv za'naaic ndortv qangx mi'aqv, ndortv maengc mi'aqv. Yie maaih dauh youh diex, yie maaih dauh youh diex nor, ninh za'gengh longc hnyouv haic zornc zinh nyaanh. Ninh ndo wuov zoux saeng-eix hlo nyei, gorngv za'gengh hlo mv hlo baac cingx daaih ndo wuov ndongc wuonc nyei, weic ndo wuov haih duqv kuh yiem. Ninh zoux gong kouv lungh muonz ziangh muonz ziangh muonz nyei yiem lungh ndorm nziouv nyei bungx njuov mingh bun Janx. Liuz maaih hnoi nor ninh zoux gau gong liuz ninh haiz kouv deix, ninh haiz ndo oix njormh deix. Liuz ninh mbuox nyei nziex mangc jienv wuov, mangc jienv ndo wuov hei, mangc jienv da'laatc janx daaih maaic njuov nor, mbuox nyei nziex yiem wuov mangc. Aeqv, ninh mingh puoqv dangh, ninh haiz kouv haic, ninh haiz ndo wuov m'zing nyuiz haic. Liuz ninh mingh puoqv dangh, cuotv kaav da'laatc mingh ndo wuov bueix njormh puoqv dangh. Puoqv dangh liuz, yie nyei nziex jangx zuqc mv lauh aengx oix zuqc aengx bungx dih baan njuov. Liuz yie nyei nziex mingh heuc ninh nyie daaih aqv, bungx njuov. Mingh taux wuov mingh heuc yie nyei youz, buatc ninh maaih wuom caux nziaamv liouc cuotv ninh nyei i bung nzuih gorqv. Bun cing gorngv ninh nyei ndo wuov mba'nziu biomv nziaamv seix nyei jauv bieqc taux nqorngv-famv, liuz nqorngv-famv nyei jaan za'naaic ndo wuov nyei baaix mbeux daaih zoux bun ninh ndo wuov za'naaic mv maaih maengc. Ninh za'naaic duqv nyei nziex mingh lorz buatc ninh, ninh zungv mv maaih maengc, mv maaih qiex. Maaih ziex dauh weic ninh mbuo dingc hnyouv gorngv haaix nyungc maaih jaax-zinh bun ninh mbuo, ninh mbuo mingh zinh lorz wuov nyungc. Baac mbuo hnamv longx aqv. Se gorngv maaih yietc nyungc naaic maaih jaax-zinh haic bun mbuo nor, mv gunv ndongc haaix go, mbuo yaac oix mingh taux wuov mingh lorz taux duqv deix saah. Hnangv ndau wuov ninh mbuo ditv zuqc in nyei mienh maah, ditv, ninh mbuo se, mbuo ndau wuov faaux nzung hoc mbuo oc, mv baac mbuo gorngv mbuo nyei, ndau wuov, mbuo nyei norm se oix zuqc benx daaih ndau wuov ginv muangx. Mbuo hiuv duqv weic haaix diuc Tin-Hungh bun mbuo nyei norm ndau wuov hnangv nor mbuo daaih mv bung, mbuo hiuv nyei fai? Mbuo hiuv nyei fai? Ziouc hnyouv Tin-Hungh mv bun mbuo nyei m'normh ndau wuov jou naaiv ninh, mv bun mbuo nyei m'normh jou huin mingh hnangv gaax, fai huin mingh waaic hnangv nor. Tin-Hungh oix bun mbuo muangx dongh wuov caux mbuo gorngv waac wuov dauh. Hnangv naaic Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac, mbuo mangc jienv mbuo huin jienv mingh nor, mbuo nyei m'normh Tin-Hungh zoux daaih bun mbuo jou hnangv nor, mbuo mangc jienv jiex nor, ndau wuov nyei, yie gorngv nyei waac haih bieqc mbuo. Mv baac se gorngv ganh nyungc mbuo haiz ganh nyungc mbui liuz, mbuo yietv joux sin nor, mbuo nyei m'normh nzaeng liuz bung nor, mbuo mv duqv haiz yie. Mbuo duqv zipv ganh nyungc mi'aqv. Hnangv naaic, mv gunv maaih haaix nyungc daaih caux mbuo ndouv, caux mbuo douh saaix, ndau wuov nyei bun mbuo muangx daaih mv bung naaic nziex mbuo haih ndau wuov haiz qiex camv deix oc. Mbuo funx gorngv haaix nyungc jaaix bun mbuo, ndongc haaix go mbuo yaac mingh, ndongc haaix aqc mbuo yaac mingh, ndongc haaix mv mbienc mbuo yaac mingh, ndaamv muonz bienx seix, mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc mingh, duih jienv mbiungc ndongc haaix hlo mingh, ndau wuov nyei maaih lotv mv maaih lotv, yangh jauv ndongc haaix go yaac mingh. Zinh ndaangc yiem yie mbuo Janx-Laauv deic nyungc zeiv mbuox yie, dongh ninh lunx nyei ziangh hoc, dingc hnyouv ndau wuov hnamv wuov dauh sieqv naaic, jauv ndongc haaix go yaac mingh, maaih deix jauv zaangc taux nda'maauh camv, jauv yangh yaac mingh. Weic zuqc mbuo deic-bung naaic maaih nda'maauh camv. Se gorngv ndau wuov meih wuoqc jiex mv maaih nor, aav dangh mingh taux, mingh mv taux wuov norm laangz aeqv, nda'maauh siou meih aqv, yaac maaih nyei. Mv baac ninh gorngv haaix nyungc longc jienv bun mbuo naaic, ndongc haaix nyei juang, ndongc haaix nyei yietv, mbuo yaac mv dorh naaic dorh meih jienv mingh taux nda'maauh camv jauv mingh, nda'maauh daamx jiex ndoqv, mangc jienv ndau wuov zaux mienv waac waac wuov, yie duqv gorngv nda'maauh yiem jienv ndau aqv. Mv baac weic zuqc wuov nyungc longc jienv bun mbuo ndongc haaix go yaac mingh, ndongc haaix gamh nziex yaac mingh. Yiem seix zaangc haaix nyungc mbuo funx longc jienv bun mbuo, mbuo oix longc qaqv zoux wuov nyungc. Mbuo mv gunv haaix ndau wuov maiv haaix nyungc daaih laanh mbuo zoux. Se gorngv mbuo funx jiem funx nyaanh longc jienv bun mbuo nor, mbuo ziouc oix jiex qaqv nyei zoux. Maaih mienh gengh longc hnyouv haic zoux za'eix hlo-hlo nyei weic haih duqv jiem duqv nyaanh, haih duqv zornc jiem nyaanh. Se gorngv mbuo funx jiem nyaanh longc jienv haic bun mbuo, mbuo kungx zornc duqv naaic hnangv, setv mueiz daaih. Setv mueiz daaih. Se gorngv haaix dauh kungx zornc duqv jiem zornc duqv nyaanh hnangv, se gorngv ninh maiv duqv Tin-Hungh, ninh mv duqv yietc liuz nyei maengc, setv mueiz daaih ninh gauh jomc jiex. Se gorngv haaix dauh butv-zoih mienh yiem baamh gen zornc duqv jiem zornc duqv nyaanh, zoux duqv za'eix hlo gau mv baac mv duqv Tin-Hungh nyei njoux en, setv mueiz daaih ninh benx gauh jomc jiex wuov dauh mienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh zornc daaih nyei maiv maaih yietc nyungc ninh haih dorh mingh duqv. Yietc norm lengx yaac dorh mingh mv duqv. Mv gunv ninh nyei hmuangx doic hnamv ninh, zorqv jiem zorqv nyaanh nzenc jienv ninh nyei buoz, nzenc jienv ninh jaang, dorh ninh mingh biopv njiec ndau yaac benx ndau nyei mi'aqv. Ninh yietc nyungc yaac dorh mingh maiv duqv. Mv baac se gorngv mbuo jomc nyei, mbuo mv maaih, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc mbuo duqv mingh yiem tin-dorngh, dongh mbuo caaiv yiem nyei dorngx. Waac tin-dorngh Ging-Sou gorngv, mouz norm dorngx liemh ndau mbuo yangh naaic zungv benx jiem nzengc. Hnangv naaic, Tin-Hungh bun mbuo sienx nyei mienh gauh benx jiex butv-zoih mienh, gauh benx jiex yiem naaiv lungh ndiev nyei norm-norm ธนาคาร gapv zunv nzengc daaih yiem tin-dorngh corc maaih gauh jaaix jiex. Hnangv naaic se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh benx butv-zoih jiex. Aamen fai? Aamen. Hnangv naaic mbuo mouz dauh mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc jaaix bun mbuo, liuz mbuo mingh zimh lorz wuov nyungc. Cong-Mengh Sou da'faam zaang 13 taux 18 yiemc gorngv, duqv cong-mengh yaac duqv bieqc hnyouv nyei mienh za'gengh maaih orn-lorqc, weic zuqc duqv cong-mengh nyei dauh dauh se gauh longx jiex jiem, gauh longx jiex nyaanh. Ninh duqv nyei leic gauh longx jiex jiem. Cong-mengh gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. La'bieiv-jaaix se benx เพชร fai Meiv-Guoqv waac benx diamond. Cong-mengh corc gauh jaaix jiex naaic, meih oix duqv nyei yietc zungv ga'naaiv maiv maaih yietc nyungc haih beiv duqv ninh. Ninh se benx cong-mengh. 16, yiem ninh nyei mbiaauc jieqv buoz maaih siouc nyuonh ndaauv. Yiem ninh nyei zaaix jieqv buoz maaih zinh zoih caux njang-laangc. Ninh nyei jauv se bun mienh maaih orn-lorqc. Ninh nyei yietc zungv jauv-louc bun mienh duqv baengh orn. 18, cong-mengh beiv diuh ziangh maengc nyei ndiangx. Haaix dauh nanv jienv ninh, wuov dauh ziouc duqv mienh. wuov dauh ziouc duqv heuc orn-lorqc. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei gong, mbuo nyei mauv, mbuo mbenc nyei hnyouv, mbenc nyei qaqv, mbenc nyei za'eix, maiv zeiz mangc gaax hnangv haaix nor haih zornc duqv zinh zornc duqv nyaanh gauh camv. Maiv zeiz hnangv naaic. Se gorngv yie hnangv nor funx nor, tov zuiz yie mv zeiz bouh yie ganh yiem norm dorngx. Se gorngv mbuo hnangv nor dorh zinh nyaanh daaih funx nor, maaih jiex norm Tin-Hungh nyei gong haih zoux mv duqv. Hnangv yie mbuo daaih naaiv naaiv, yie mbuo nyei guanh dauh dauh ninh mbuo yaac oix zuqc wuov nyei, maiv nzaeng qiemx ninh mbuo nyei qaqv, mv nzaeng qiemx ninh mbuo zinh ninh mbuo nyaanh, dorh ganh nyei buonc, wuov nyei maaiz cin ndaix daaih. Maaih deix daaih nzuonx mingh liemh da'baav mv maaih gong zoux, yiem sieqv dorn yietc dauh. Daaih liuz nzuonx mingh da'baav liemh mv maaih gong zoux. Mv baac gong nyei jauv yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc daaih. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh koi haaix dauh gaengh, baamh mienh mv maaih leiz guon. Se gorngv Tin-Hungh guon haaix dauh gaengh, baamh mienh maiv haih koi maiv nqoi. Yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh zoux wuov longc jienv jiex bun mbuo. Yie ganh yaac benx njaaux sou nyei mienh. Yie yaac zoux wuov yie zoux taux norm gong nyei. Yie daaih nzuonx mingh da'baav yie zungv mv maaih gong zoux weic zuqc ndau wuov yie zoux hungh jaa nyei gong, ninh mbuo jamv nyaanh njiec. Nzuonx mingh yie hnamv daaih njiec zungv mv maaih gong zoux. Mv baac yie nzauh nyei fai? Yie maiv nzauh. Yie nyei Ziouv Tin-Hungh yiem lungh ndiev nyei, hnangv yie gorngv nor, norm-norm ธนาคาร yietc zungv nyei zinh nyaanh benx ninh nyei. Aeqv, yie kungx benx ninh nyei bou hnangv, yie kungx benx ninh nyei dorn hnangv, dongh ninh hnamv yie, hnamv meih mbuo, ninh mbenc ziangx nyei bun mbuo wuov, mbuo haaix dauh ei ninh nyei eix, wuov dauh ziouc duqv zipv. Se gorngv haaix dauh maiv ei ninh nyei eix, yaac maiv duqv zipv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc funx mangc gaax haaix nyungc gauh maaih jaax-zinh. Ging-Sou mbuox mbuo nyei aqv, cong-mengh gauh jaaix jiex jiem, cong-mengh gauh jaaix jiex nyaanh, cong-mengh gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix, cong-mengh gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Yie ih zanc gorngv waac naaiv meih mbuo, meih mbuo yaac mv gamh nziex yie, meih mbuo yaac mv gamh nziex yie weic haaix diuc? Weic zuqc yie gorngv waac mbuo nyei, yie maaih maengc nyei. Mv baac se gorngv maengc liemh zeih leih yie, yie za'naaic king weic wuov ndau benx yietc dauh janx-daic. Ziex norm mienh daic lorqc, mv baac mbuo gorngv janx-daic. Mbuo mienh nyei oix ceng haic mbuo, mienh daic baac gorngv janx-daic. Wuov nyei mienh zoux zaqc mv baac gorngv janx-zaqc. Se gorngv janx-hiuv nor, janx-gengh maiv oix yaac aax mbuo. Mbuo maaic bun ninh mbuo, maaic bun ninh mbuo camv gau. Mbuo ganh qangx bouh jienv mbuo baac. Se gorngv yie mv maaih maengc yiem yie nyei zanc norm sei naaiv, mv maaih jaax-zinh. Yie maaih jaax-zinh nyei gorngv waac, mbuo maaih jaax-zinh mbuo gorngv waac, meih nyei cai-doix longc meih, meih nyei fu'jueiv gan meih, ninh mbuo mienh camv jiu-baang mienh ndau wuov zorc jorc caux meih ga'hlen, weic zuqc meih corc maaih maengc nyei. Mv baac se gorngv meih nyei maengc yietv tuix meih nyei sei mingh, yietv tuix meih nyei sin mingh, meih za'naaic benx yietc dauh dongh wuov nzorng, mienh youx, mienh gamh nziex, liemh zeih za'naaic zungv maiv oix ninh banh meih. A'jang dongh wuov dauh gorngv waac dongh wuov nyei, haaix dauh yaac oix muangx, haaix dauh yaac oix caux ninh nziaauc, maaih nyanc maaih hopv juangc jienv, i hmuangv juangc tongx mueiz. Mv baac aav dangh ninh maengc yietv leih ninh sin mingh, mbuo za'naaic gamh nziex yaac gamh nziex, youx yaac youx ninh. Hnamv mangc gaax, hnamv mangc gaax, haaix nyungc maaih jaax-zinh, haaix nyungc maaih jaax-zinh jiex? Ziangh maengc. Ziangh maengc haaix nyungc? Ziangh maengc se Tin-Hungh nyei cong-mengh. Cong-mengh se bun mbuo bieqc hnyouv taux baamh mienh se zuiz, baamh mienh se zuiz-mienh, baamh mienh maiv haih zoux haaix nyungc longx. Mbuo ziangh lungh ndiev dangh baav hnangv, njang hnoi hnoi mbuo guei seix. Se gorngv mbuo maiv hiuv Tin-Hungh, mbuo piatv tin-dorngh nor, mbuo ziangh seix zaangc naaiv zoux gong kouv gau, ziangh hnyangx nyei zoux, ziangh seix nyei zoux, setv mueiz daaih hnangv haaix nor zoux? Setv mueiz daaih zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic gauh maiv maaih jaax-zinh, gauh kouv jiex. Mienh muoz-doic, yiem naaiv nyei mienh se gorngv haaix dauh corc se maiv gaengh hiuv duqv naaiv zien leiz, corc se maiv gaengh hiuv duqv dongh wuov maaih jaax-zinh jiex nyei ziangh maengc, oix zuqc mbenc jienv hnyouv. Maaih qangx yie oix bun meih mbuo maaih buonc zipv naaiv. Yiem seix zaangc meih mbuo zungv kouv gaux longc aqv. Zoux hnyouv aengx oix mbenc meih mbuo ganh njiec deic nyuoqc corc gauh kouv jiex wuov. Yiem seix zaangc mbuo diev kouv gaux longc aqv, mbuo nzauh gaux longc aqv, mbuo nyiemv gaux aqv. Aav, zoux hnyouv corc se aengx oix ndau wuov mbenc ganh mingh corc aengx gauh kouv nyei dorngx. Mv zeiz aqv. Mienh muoz-doic, gengh maiv zeiz jauv aqv. Hnangv liuz naaic mbuo mangc Ging-Sou mbuox mbuo, ndau wuov mbuo zaah mangc gaax Ging-Sou, Cong-Mengh Ging-Sou mbuox mbuo jangx deix waac wuov, haaix nyungc haih tengx mbuo orn-lorqc? Haaix nyungc haih tengx mbuo orn-lorqc se cong-mengh. Yiem 13 yiemc, 13 zaang 13 yiemc gorngv, ndau wuov cong-mengh tengx mbuo orn-lorqc. Liuz Mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh nor, mbuo maaih daauh dauh, leiz se mbuo maaih leic aqv. Mbuo mv ndortv buonv aqv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv ndortv buonv, jaa samx duqv leic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ndortv haaix nyungc? Mbuo ndortv haaix nyungc lorqc? Maaih deix gorngv, O, sienx Tin-Hungh daaih yie oix zuqc bungx guangc yie nyei ih dang ga'lorqv. Ih dang ga'lorqv yaac bungx guangc aqv. Weic zuqc ninh hoic meih hnangv, ninh maiv njoux meih. Ziex dauh fu'jueiv duqv bieqc norm ih dang ga'lorqv nzengc. Ziex dauh jai doz, ziex dauh ngongh maaz yaac bieqc norm ih dang ga'lorqv yaac bieqc mv buangv. Maiv maaih haaix norm ih dang ga'lorqv ndau wuov mbuo haih uix duqv ninh buangv. Ziex dauh fu'jueiv maaic, maaih deix se, maaih deix se ndau wuov, gorngv maaic nyei waac se haiz hniev haic, oix gorngv. Mv baac maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo maaic daaih dapv norm ih dang ga'lorqv yaac dapv mv buangv, ziangh-seix yaac dapv mv buangv wuov. Guangc aqv, sieqv duqv guangc mi'aqv. Maaih deix gorngv, Uv, yie nyei ih mbiaatc mbuo hungh naaiv yie zoux duqv yaauc haic, ndau wuov nzueic haic, yie haih siev mv zuqc guangc. Yie nyei hungh se hnangv nor maah, ninh zoux in-ndongh naaic zoux duqv nzueic gau. Zoux daaih yaac gengh ndau wuov maaih a'leiz nyei. Zinh ndaangc faix ziangh hoc se gorngv yie hungh se yiem naaic yie mingh bieqc nyei buov, mingh hiuv zorqv ninh nyei nor daaih buov. Ninh buov buov gau nor, yie mingh taux maiv buov daaih bung mingh. Ninh nyei mba'nziu, weic zuqc buov nyei jaax camv zoux bun mba'nziu waaic. Ninh nyei jaan da'naaic, nyuotv jaan da'naaic dipc mingh aqv, nziaamv maiv haih tiux, da'naaic zoux bun ninh ndau wuov nyei liemh zeih butv baengc cuotv dangh daic aqv. Ziangh nor zuqc paaix ninh nyei mba'nziu daaih, baeng ndau wuov jaan yiem ndiev zaux daaih borqv ninh nyei mba'nziu. Liuz yie naaic daaih ninh hiuv duqv gorngv in-ndongh haih zorqv ninh nyei maengc. Liuz ninh zorqv in-ndongh hiuv zoux i maengx mingh, zorqv in-ndongh mingh buov guangc mingh. Liuz ei jienv ndie-sai mbuox, guangc mv buov in mbiaatc. Oix zuqc nyei jiez gorn ndau wuov nyei ออกกำลังกาย, jiez gorn ndau wuov zorngx qaqv, jiez gorn yangh jauv. Ih zanc yie se duqv 13 hnyangx aqv. Se gorngv yie taux ninh mingh saa lomc buonv orv nor, yie corc oix zuqc zunc ninh hnangv, weic zuqc ninh gauh henv yie. Mienh muoz-doic, ih dang ga'lorqv hoic zuqc mbuo, guangc ninh. Ih mbiaatc ndongh hoic zuqc mbuo, guangc ninh. La'biev gorngv hoic zuqc mbuo, guangc ninh. Oix zuqc siev duqv guangc ninh. Gorngv mbuo siev mv duqv guangc ninh nor, ninh oix diux jienv mbuo, ninh oix ndoh jienv mbuo, oix nzemc jienv mbuo, taux mbuo suei, taux mbuo kouv nyei qangx. Se gorngv haaix dauh zuqc mv deix jauv ndoh jienv mbuo, siev duqv guangc ninh aqv. Ninh zieqv duqv meih oc. Meih oix zuqc siev duqv leih ninh hnamv. Ninh hnamv haic meih. Ih mbiaatc ih dang ga'lorqv mv deix yietc zungv naaiv, ninh hnamv haic meih. Ninh oix caux meih juangc coux bueix. Ninh oix caux meih juangc hnaangx nyanc. Aav dangh meih yiem haaix ndoqc ndoqc wuov nor, ninh jangx meih, ninh baaux nzung bun meih muangx gorngv, Yie gengh ndoqc haic meih, yie jangx haic meih. Mbuo oix zuqc siev duqv guangc ninh, ninh zieqv duqv mbuo. Gorngv mbuo maaih cong-mengh, mbuo maaih leic, mbuo maaih ndau dauh. Liuz yiem 14 yiemc ninh gorngv, gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh. Liuz mbuo yaac buatc ndau wuov nyei cong-mengh gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Mbuo yaac buatc cong-mengh ndau wuov tengx mbuo maaih siouc nyuonh ndaauv ni. Weic haaix diuc Ging-Sou gorngv cong-mengh tengx mbuo maaih siouc nyuonh ndaauv? Weic zuqc se gorngv mbuo mv maaih cong-mengh, mbuo mv duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv, mv duqv zipv Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo nzauh nyei jauv, guaax hnyouv nyei jauv naaiv jamv mbuo nyei siouc nyuonh hnangv jienv jiex. Mienh nzauh camv, guaax hnyouv camv, hniev hnyouv camv, bun mbuo nzauh daaih, mbuo zoux bun mbuo ganh nyei ziangh maengc nangv njiec, nangv njiec, nangv njiec. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo duqv bungx nqoi, mbuo duqv njien-youh nyei ziangh hoc, mbuo aengx tengx mbuo nyei buonv-sin manc-manc henv jienv faaux, henv jienv faaux. Nqorngv-famv hnamv longx nyei jauv guih jienv faaux. Nqorngv-famv ninh ziouc ndiev ndau wuov ndie, ninh ziouc zoux cuotv ndie bun mbuo buonv-sin henv jienv faaux. Haaix zanc meih mbuo nzauh, nqorngv-famv oix zuqc ndau wuov zoux yietc nyungc ndie nor, njiec biouc ndiev, hlan biouc ndiev, biom biouc ndiev baamv mingh, yaac aengx nyauv zuqc ga'sie caux jienv ga'sie morc hnaangx nyei jauv yaac la'nyauv. Maaih ziex nyungc nyei zoux bun mbuo nyei buonv-sin mv zoux gong liuz, mbuo ziouc naaic kouv jienv, kouv jienv mingh, baengc jaa jienv jaa camv jienv mingh. Maaih deix mv maaih haaix nyungc baengc, mv baac nzauh hnangv, butv domh baengc daaih hlo gaux longc aqv, nyiex mv dongz, ganh hnangv mv dongz aqv. Hnangv naaic, Ging-Sou daaih gorngv, se gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh nyei cong-mengh, wuov dauh ziouc maaih siouc nyuonh ndaauv. Mbuo mouz dauh zungv oix maaih siouc nyuonh ndaauv. Mbuo aengx daaih mangc Ging-Sou nor, Ging-Sou yiem 16 yiemc mbuox mbuo gorngv, haaix dauh maaih cong-mengh, wuov dauh maaih zinh zoih. Wuov dauh maaih zinh zoih. Zinh zoih se mv zeiz yiem mv norm baamh gen nyei zinh zoih. Da'cietv mbuo buatc se gorngv haaix dauh zipv duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh, wuov dauh maaih njang-laangc. Mbuo mangc yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz, haaix dauh sienx Tin-Hungh daaih, hungh laangc Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, zorqv nyungc-nyungc sic, dongh wuov la'nyauv nyei jauv, dongh wuov waaic nyei sic, siev duqv guangc nzengc, wuov dauh mienh za'gengh haih njiec duqv buangv hmien daaih. Wuov dauh mienh daaih, ndau wuov maaih orn-lorqc daaih. Sienx Tin-Hungh mienh za'gengh fungx maengc bun Tin-Hungh, ndau wuov nyei kaux wuonv Tin-Hungh naaic, ninh za'gengh haih maaih orn-lorqc. Mv baac maaih deix sienx Tin-Hungh daaih, maiv maaih orn-lorqc. Mv maaih orn-lorqc. Mv maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo maiv kangv guangc dongh wuov aah loc nyau jienv mbuo, aah loc ndoh jienv mbuo, laanh jienv mbuo, torngv jauv mbuo maiv haih hlo wuov. Maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh sienx Tin-Hungh daaih aqv, daaih buatc nyanc nyanv wuov, hnangv dorn-gengh nor, maaih ndau wuov nyei maa ndauc jaux duqv ninh hlo daaih, ninh daaih gengh daaih gengh gengh wuov, geh yaac maiv cuotv, ndau wuov heuc yaac maiv mbui, ndau wuov nyei zunc doic yaac maiv zaaic, hnangv naaiv yietc liuz benx dorn-gengh hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv maaih leiz benx dorn-gengh. Mouz dauh sienx Tin-Hungh daaih oix zuqc hlo, oix zuqc ndau wuov nyei henv jienv mingh. Hnangv nor nor henv, se gorngv mbuo siev duqv guangc dongh wuov